Ажьырныҳәа 31 рзы Аԥсуа телехәаԥшраҿы имҩаԥысуеит Аԥсны Ахадарахьы акандидатцәа зегь злахәу апресс-конференциа. Иара рхы аладырхәыр ауеит алхратә комиссиа ахадаҟны аккредитациа иахысуа еиуеиԥшым аинформациатә маҵзурақәа ржурналистцәа. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩс иқәгылоу акандидатцәа ртеледебатқәа амилаҭтә телехәаԥшрала имҩаԥысуеит жәабран 8 рзы. Уи ҿыц лагалоуп. Ателедебатқәа рформат ала Аԥсны Ахадарахьы акандидатцәа аефир аамҭа рзыԥҵәоуп жәабран 11 рзы. Аефирқәа зегьы абжа аԥсышәала, абжа урысшәала имҩаԥгазарц ӡбоуп. Аизара ҳаман ара Ацентральнтә комиссиа аҟны. Нас иҳадаҳкылаз убри ауп, Аԥсуа телехәаԥшраҿы иддырбалоит акандидатцәа идырхиаз ароликқәа, 3-3 минуҭ ицақәо. Уи нас хәыда-ԥсада дара аҭагылазаашьа акандидатцәа ироуеит инарго аматериал дырбаларц. Нас афильмгьы азин рымоуп акандидатцәа иҭыхны ирырҭарц, ирыдыргало зегьы дырбалоит Аԥсуа телехәаԥшраҿы, амала аамҭа зегьы ирзеиԥшхоит. Уи адагьы, нас, ишиаша ицо аефир аҿы, уаанӡа уи аформат ыҟаӡамызт акандидат Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩцәа рзыҳәан. Уигьы иаԥаҳҵеит, избанзар, нас, ауаа, ҳара ҳаизбирательцәа, урҭгьы ирбароуп аԥсуа бызшәа шырдыруа Аԥсны Ахадарахьы иқәгылоу ҳауаажәлар. Нас ара ҳара ажеребиовка ҟаҳҵеит, доусу иарбан аамҭоу, иарбан мшу, иарбан сааҭу абри апрограмма зегьы нарыгӡарц азыҳәан. Абызшәа ахархәара, убри ҷыдала ҳара ҳазнеит, абжа аефир ицало, убри аҳәынҭқарра бызшәала, аԥсуа бызшәала имҩаԥыргарц азыҳәан. Избанзар, нас ахархәара шырдыруа, рхы иақәиҭны абызшәа шырдыруа ҳкандидатцәа ҳауаажәлар иддырбар, идраҳарц азыҳәан убри аԥҟара азԥаҳҵоит. Ҳтәыла алхратә комиссиа ахада алахәылацәа реилатәараҿы имҩаԥгаз ацәҭаԥсарала ишьақәыргылан Аԥсуа телехәаԥшраҿы ателеиҿцәажәара аформат ала Аԥсны Ахадарахьы акандидатцәа реишьҭагылашьа. Убас жәабран 3 рзы Роберт Аршба, жәабран 4 рзы Адгәыр Хәырхәмал, жәабран 5 рзы Бадра Гәынба, жәабран 6 рзы Олег Барцыц, жәабран 7 рзы Адгәыр Арӡынба рыҿцәажәарақәа аефир ала идырбахоит. Анаҩстәи ацәҭаԥсара инақәыршәаны, ателефильм аформат ала ажьырныҳәа 26 рзы Адгәыр Хәырхәмал изку адырраҭара цоит, ажьырныҳәа 27 рзы Олег Барцыц, амза 28 рзы Адгәыр Арӡынба, ажьырныҳәа 29 рзы Роберт Аршба, ажьырныҳәа 30 рзы Бадра Гәынба. Хронометражла Аԥсны Ахадарахьы акандидатцәа ирызку афильмқәа 40 минуҭ иреиҳамзароуп. Убасгьы аролик аформат ала акандидатцәа ирызку 3 минуҭк иреиҳам авидеонҵамҭақәа рышьҭлоит аефир ала. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.